E episodio aki di Ruta p'e Final 2026 ta presenta pa Caribbean Mercantile Bank, unda bo por ricibi e miho interesnan den fiansa, seguro y mas. Ban p'e! Bon bini na Ruta p'e Final 2026. Despues di a caba nos shete episodionan di preview e gruponan, ciudadnan y e reglanan nobo na Mundial 2026, Awor ta toka turno pa analisá e partidonan ku a tuma lugá ayera i e partidonan nos dilanti. Tur wikènt ta meskos, kalor i un pisina muchu chikito pa nos tur. Pero imaginá bo mes un lugá unda tur hende por disfrutá huntu, hari i traha rekuerdonan nobo. Subi iamigo dòt kòm i skohe bo plan. Huntu nos por logra mas. Bosnan ta kòrda e chicken nuggets di Taco Bell ku bos a fall in love kuné aña pasá? Awèl surprise surprise, e t'ei bèk! Crispy chicken nuggets di Taco Bell ku Diablo Ranch sauce, Bell sauce òf jalapeño honey mustard sauce ta available pa tempu limitá. Five piece nuggets òf ten piece nuggets pa satisfasé bo taste buds. Crispy Chicken Nuggets, obtenibel na Taco Bell Sasaki, Taco Bell Santa Cruz, Oranjestad y Palm Beach. Taco Bell, live mas. Set Go Wayaca, bo stashon pa fuel bo auto, bus, truck, motorcycle, boto, generator y cualkier otro vehiculo. Tambe Set Go Wayaca ta bo stashon pa e mihor calidad di productonan pa e cuido di e motor di bo vehiculo. Y pa tur esnan 60 plus tin 20 por ciento di descuento ariba e baterianan AC Delco, Mack y Zahe. Set Go Wayaca. Bon bini bek na Ruta p'e Final 2026. Awe nos lo resumí e partidonan ku a tuma lugá den ronda number tres den grupo B, C i A. Nos ta kuminsá den volgorde alfabétiko, ku México enfrentando Repúblika Cheko. México a kuminsá e partido den un kuatro unu kuatro unu i Repúblika Cheko a sigui hunga nan tres kuatro dos unu. México a mantené nan rèkòrt perfekto na Mundial 2026 ganando Repúblika Cheko tres sero. E tabata un promé mitá sin muchu akshon i honestamente Repúblika Cheko a ègt desepshoná e Mundial aki tirando solamente un biaha riba gol durante henter e partido aki. Den di 55 minüt, Luis Romo di México tabatin a bala pegá na su pia komo si fuera e tabatin lijm riba su sabat di bala. E ta logra saka un pase pa Mateo Chávez ku ta skip pasa e defensor di Repúblika Cheko i manda un tiro ku su pia links den skina. Unu sero pa México. Sinku minüt despues di esaki, hobensito di diesshete aña Gilberto Mora a manda un bunita pase den e área penal ku e atakante di México no por a yega na djele, pero despues di un hugada defensivo kómiko unda e bala ta bounce rònt manera pinball, e ta yega na Julián Quiñones pa anotá e di dos gol di e partido pa México. E último gol di e partido ta bini den di nobenta minüt plus kuatro despues di un hugada di Alvarado, unda ku e ta laga e bala pa Fidalgo manda un tiro feros den gol. Guillermo Ochoa ta subi vèlt pa México den di 78 minüt i asina ta bira e hungador mas bieu den historia di México pa hunga na un mundial na 40 aña di edat i ta partisipá den su di seis mundial. Despues di papia di e veterano Memo Ochoa ta toka turno pa papia di e hóben Gilberto Mora ku ta e titular mas yòn den historia di México desde 1954, tempu ku Pedro Infante tabata dominando e chartsnan di México ku 100 años. Pasaste a mi lado con gran indiferencia, tus ojos ni siquiera. I aki kuater aña México ta kumpli 100 años partisipando den Mundial, partisipando den tur Mundial desde 1930. E resultado aki a laga e porta hanchu habrí pa Sur Afrika, kende a gana den estilo. Apesar di ta di un komienso difísil den e torneo, Bafana Bafana a sorprendé e partido aki, hungando ku un kuatro dos tres unu kontra Sur Korea su tres kuatro dos unu. Sorprendentemente entrenador di Sur Korea Hong a laga nan legendario Son Heung-min for di alineacion. Y apesar cu el a subi veld na mitad, e no a haci un diferencia. Bafana Bafana a sigura nan mes un puesto na di dos lugar den e grupo, ganando Sur Korea uno sero por medio di un gol di Tapelo Maseko den di 63 minuut despues di un contraatake. Esaki awor lo laga Sur Korea ta sinta warda pa wak si nan lo kualifiká pa e siguiente buelta. Kòrda ta e mihó ekipo na di tres lugá den e gruponan lo kualifiká. Djis saliendo na di tres lugá no ta garantisá ku bo ta bai pasa pa e siguiente rònda, ta dependé riba e otro partidonan. E ta sinti un poko inhusto si paso abo hunga promé i e otronan ku ta hunga despues di bo sa eksaktamente kiko nan tin ku hasi pa pasa pa e siguiente rònda. Miéntras ku Sur Afrika a selebrá ku nan a yega nan promé rònda di knockouts den nan historia, den Grupo B e bataya pa e promé puesto a yega na un konklushon ayera entre Suisa i Canada. Canada a disidí di duna Suisa e bala pa e promé mitá di e partido aki, unda ku nada muchu ègt a pasa. Despues di e mitá, Canada a pega soño despues di solamente algun seconde y Ruben Vargas ta manda Suiza ariba uno sero. Was es Personal angeht, Manzambi, dann die Möglichkeit, Vargas, Vargas, ja! Ja! E asistencia ta bini di Manzambi, e hoben cu nos a menciona den nos preview cu awor ta birando mas y mas un protagonista pa e seleccion di Suiza. Despues di a duna e asistencia aki, nuebe minuut despues, e ta anota e di dos gol di e partido pa Suiza. Mandando un tiro riba gol cu lastimamente pa portero di Canada Carpow el a pasa door di su dedenan. Den di 76 minuut, Canada su hungadónan ta combina pa un di e mihor golnan di Mundial 2026, cu Saliba tumando un bala largo cu su pia rechts, toche cu su pia links mientras cu e ta den aire ainda, mand'ele den direccion di Promise David cu ta manda su volley den gol. Saliba, Saliba bringing it down, across it goes to Promise David! Immediate impact from E resultado aki, Canada a keda na di dos lugar den e grupo y Suiza ta gana e grupo. Lastimamente pa Canada ta cu awo cu nan a laga Suiza gana e grupo, esey kier men Canada tin cu biaha pa USA pa hunga nan weganan. Nan ta perde e ventaha di hunga e partidonan aki na cas. Den e otro partido den Grupo B, Bosnia y Herzegovina a enfrenta Qatar. Bosnia y Herzegovina a cuminsa e partido den nan cuatro cuatro dos y Qatar a cuminsa den un cuatro tres tres. E storia di e partido aki ta cu Karim Ahalbelovic na solamente diesocho aña di edad a tuma tur e titularnan, birando e hungadó mas hoben den historia di Mundial pa anota un tiro pafor di e area penal, surpasando Kylian Mbappe, y un bunita gol e tawata. Despues di un autogol den di 34 minuut, Qatar ta bini bek den e partido por medio di un gol di Al Haydos den di 42 minuut, pa asina duna nos un segundo mitad mas tenso. Dies minuut prome cu pitazo final, suplente Ermin Mamic ta anota un tercer gol pa asina duna Bosnia un miho chens pa ta un di e miho teamnan di tercer luga pa cualifica pa e ronda di 32. Djis aki rato nos ta bek, pero prome kesei un pregunta di trivia. Memo Ochoa a kibra e rekord pa t'e hungador mas bieu den historia di Mexico pa hunga na un mundial. Ken su rekord el a kibra? Djis aki rato nos ta bek, ke kontesta. Mario Sport Shop, bo mundo di deporte. E unico y autentico sport shop aki na Aruba cu un surtido grandi y varia di tur articulo di deporte. Mundial ta kinan! Pasa busca bo shirt of jersey di bo team preferi y drenta veld ki miho zapatonan di futbol di marca Nike y Puma. Nos ta spera bo na Wilhelminastraat 51, habri di djaluna pa djasabra di nuebe or di mainta pa seis or di atardi. Yama nos na 583 71 05. Mario Sport Shop, bo mundu di deporte. Copa Mundial a yega! I awor bo por score for fun! Download bo app di Funmiles i kuminsá kolektá bo stèmpel digital. Hasi kompras na Lee Sons, Kooyman, Paradera òf Curacabay Gas Station, Citgo Palm Beach òf Toyota i risibí bo stèmpel digital ku kada kompra di 25 florin. Kolektá un total di ocho stampia pa kompletá bo kashi digital, asina gana premionan instantáneo manera Funmiles, vouchers i deskuento. Esei no ta tur kos! Kada karchi ful yená ta bo chèns pa gana un Toyota Agya 2026! Huntu ku un aña di seguro kompletamente gratis di Enya i seishen florin na gasolin. Tambe lo tin premionan grandi manera un sèt di Porsche di Kooiman i 25,000 Fun Miles. No pèrdè bo chèns! Kuminsá skor awe mes! Pa mas informashon bishitá www.funmiles.com. Kampaña ta válido te ku 19 di yüli. E ta gol of en ta gol? Segun mi e ta gol. Ban cha cu var. Ok, pero ora cu ta trata di bo bista, e decision mester ta cla y sin duda. Optica Leslie ta controla bo bista, ofrece monturanan y glasnan di calidad, bril di solo cu y sin aumento y diferente tipo di contact lens. Var ta konfirmá ku e desishon ta korekto. Asina mes, wak kada pase, gol òf salbashon ku perfekshon. Óptica Leslie na Lloyd G. Smith Boulevard 124 òf yama nos na telefon 582 0844. Gosa di bo weganan di Mundial ku Óptica Leslie. Purba bo tambe e trend nobo di momento, Kombucha di Granny Matis. Nan ta refrescante y e sabor ta unico, produci y embotella den forma artesanal aki na Aruba mes. Kombucha di Granny Matis ta rico na probiotico, cual ta bacterianan amigabel cu ta yuda bo mantene bo stoma bon di salud. Nan ta kontené antioksidantenan bioaktivo ku ta oumentá ku e fermentashon i ta kombatí radikalnan liber dañino. Tambe e ta bon pa bo higra pa motibu di su propiedatnan ku ta yuda purifiká. Kombucha ta un bebida alternativa no alkohóliko debí na su grado mínimo bou di 0,5%. Di sabornan manera berries, hibiscus, apple cinnamon, ginger lemon, ginger cayenne, i e original di te preto of sencha matcha. Bo por haya e kombuchanan di Granny Matis den supermerkadonan Makro San Nicolas, C-Mart, Ling and Sons, Do It Center i den cafés. Pa mas informashon bishita e website matisdrinks.com. E kontesta na nos pregunta di trivia, Ken tabata e hungadó ku Memo Ochoa a kibra su rèkòrt pa ta e hungadó mas bieu den historia pa México na un mundial? E kontesta korekto ta Rafa Márquez, ku tabatin 39 aña di edat ora ku el a hunga pa México kontra Brasil na 2018. Rafa Márquez mes a kibra rèkòrt di Cuauhtémoc Blanco, ku a hunga pa México na 37 aña di edat na 2010. Awor ta toka turno pa pone atenshon na Grupo C, kaminda un sierto superestrea brazilero a igualá un rèkòrt. Brazil a enfrentá Eskosia. Brazil a kuminsá e partido den nan kuatro tres tres, sin Raphinha pero na su lugá a hunga Rayan. Pa Eskosia nan a hunga den un kuatro dos tres unu. Lástimamente pa Eskosia, entrenador Steve Clarke a disidí di hunga Scott McKenna den defensa I e hungadó aki lastimamente kada bia ke hunga pa Escocia i ami wak e hunga, e ta komete eror. I a tuma solamente shete minüt, Scott McKenna tabata den posishon di e bala i a tuma un toke pisá nèt dilanti di Rayan, ku ta manda su toke den direkshon di Vinicius Junior pa e anotá un di e golnan mas fásil di su karera. Você viu ali a classificação atualizada com o Brasil passando em primeiro, Marrocos passando em segundo. Olha a sobra, Vini, dribla o goleiro, faz o gol, faz o gol, faz o gol! I algun minuut promé ku mitá, Vinicius Junior ta anotá un kabesaso despues di un bunita kruse di Bruno Guimarães. I esei tabata e promé di dos asistensia pa Bruno Guimarães e partido aki. Mustrando su forsa despues di a risibí un pase fuerte for di Casemiro, e ta manda e defensa e otro banda, manda un pase fásil ku su pia links pa Matheus Cunha anotá den un gol ku tabata bashí pasobra e portero a sali pa bin purba stòp Bruno Guimarães. Brasil ta gana Escocia tres sero. Y cu e doblete aki di Vinicius Junior e ta bira solamente e di cinco brasilero den historia di Mundial pa anota den cada partido den e fase di grupo. E anochi tambe a wak e debut na Mundial 2026 di Neymar. Cu pa su mes esaki ta prome biaha cu e ta aparece den un Mundial como un substituto. Y den e ultimo partido di nos resumen, Marocco a enfrenta Haiti. Den un partido cu no a desapunta si bo ta un fanatico di wak gol. Marocco a cuminsa e partido aki den un 4-2-3-1 cu algun cambio na nan alineacion, descansando algun hungador pa e siguiente buelta. Pa Haiti nan a cuminsa e partido den un 4-4-1-1. Y a tuma solamente 10 minuut pa Haiti crea e prome gol di e partido. Lateral drechi Duverne ta manda un cruce den e area cu a parce manera Lenny Joseph a anota un backheel pero esaki a wordo atribui como un autogol na portero Bono di Marocco. Y Haiti a logra mantene Marocco keto pa resto di e prome mitad, pero seis minuut prome cu pitazo pa mitad, Hakimi ta anota e gol di empate despues cu portero Placide no por a wanta e bala y Hakimi ta pa manda un cabesazo for di un distancia cortico den gol. 2 minuut prome cu pitazo pa mitad, Wilson Isidor ta anota un di e mihor golnan di Mundial. Isidor ta ricibi un bala for di su lateral drechi y ta lansa un raket den gol di Marocco. E portero di Marocco a bula pero podise djis pa evita un lesion. Den di 45 minuut plus uno di e prome mitad, Saibari ta anota atrobe pa Marocco, anotando e di dos gol pa haci e partido empata bayendo den mitad. Y den e segundo mitad, Rahimi ta anota e di tres y Yassin ta anota e di cuatro pa Marocco. E partido aki, Achraf Hakimi tabata inmenso creando un total di shete oportunidad pa asina guia e Leonnan di Atlas pa e ronda di 32. Awe ariba schedule na Mundial 2026 pa cuatro or di e tardi, den Grupo E, Kòrsou lo enfrentá Costa Marfil i Ecuador lo enfrentá Alemania. Den Grupo F pa shete or di anochi, Hapon lo enfrentá Suecia i Tunisia lo enfrentá Hulanda. Den Grupo D pa dies or di anochi, Paraguay lo enfrentá Australia i Turkia lo enfrentá USA. Mayan den Grupo I, Norwega lo enfrentá Francia pa tres or, Senegal lo enfrentá Irak. Den Grupo H pa ocho or, Cabo Verde lo enfrentá Saudi Arabia i Uruguay lo enfrentá Spaña. Den Grupo G, Egipto lo enfrentá Iran pa djesunor di anochi i Nueva Zelandia lo enfrentá Bélgica. Un gradisimentu speshal na nos partnernan Caribbean Mercantile Bank, Taco Bell, Citgo Wayaca, Mario Sport Shop, Ling Sons Food Market, Optica Leslie i Granny Matty's Drinks. Te mañan p'e próksimo episodio. Esei ta trese nos na final di e episodio di awe pa Ruta p'e Final 2026. Danki pa join nos riba e episodio aki di e evento deportivo mas grandi di 2026. Nos tin hopi futbol ainda nos dilanti ku mas episodio plania pa hiba bo for di e seremonianan di apertura te ne final. Zorg pa bo no perde niun episodio dor di aboná na Hits 100 FM ariba bo podcast app preferí, skucha nos ariba frekuensia 100.9 òf kanal 443 riba cable i sigui nos ariba Facebook. Un danki speshal na nos partner prinsipal Caribbean Mercantile Bank, ku ta yuda hasi e show aki posibel. Kòrda apliká pa bo préstamo, hipotek, seguro i mas ku CMB. Huntu nos por logra mas. Mi nòmber ta Kevin Cruz i te e próksimo episodio. Tur weekend ta mescos. Calor y un piscina mucho chikito pa nos tur. Pero imagina bo mes un lugar unda tur hende por disfruta hunto, hari y traha recuerdonan nobo. Subi iamigo dot com y scoge bo plan. Hunto nos por logra mas.